Landim, pamo Landim é bu sobrenomi, sertu? Sim, nha apelidu, ya. I Landim é di kes primerus gangstas. N sa fala di kel apelidu Landim, bu ta bai na Somada bu ta da ku Landins. Kes Neku Landim, pur izénplu, é un di kes ómi más famozu di Somada ki tudu algen ta ta ruspetaba. É, é, mo, Ten sabe. ten Landins na Kalheta, família Landim dentu di Ilha di Santiagu, tudu es konxedu komu Tough. Ka ten kes kuza di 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 txora, di nbaxa kabésa. Sertu. Nton, nomi Landim já já ten un stória fórti. I akredita, pa más ki kes más bédju talvês es ka ten mutu kontatu dirétu ku kel ki nos nu ta faze, má kel kes más ke kes ki é más novu, man, sô fatu di abo bu txoma bu kabésa Landim, pa bu apilidu ta da-s mural di pui ses kabésa ma es é Landim la. I munti kauverdianu ta pensa ma Landim é bu nómi, ma na verdadi é ses sobrenómi tanbê. Sertu. I, ô seja, abo bu karega un kuza ki faze munti algen xinti orgulhu di di Bon, di ka ta di faze ses ideia nómi di kel di kel séna ki bu la. ka ten. É kel, é Nen kel. ka ta faze noson di kel séna la. Obijetivu éra di kel podcast li é mostra nhos ma ten munti kuza Yeah. grandi ki Ki nhos nen nen faze nu ki yeah, nhos ka yeah, ten yeah, nen yeah. noson. Bu sa intende? Ka ten nen noson, nos nu kria ta obi kela. Era era Shelby, era Shelby, ya. Rapaz, era Tinho, era Mito, era Djedje di kel otu Djedje, ladu, ya. ma dipos Joe, Ya. dipos KBA, Ok. Errou, Ya, Errou rapaz Kapeta, ya. tudu da da un Ya. kontributu jigantesku. Rapaz pripara un kama pa gosi nu sta konfortavel, bu sa intende? Na ku ki rapaz tinha ki tomaba na polícia pamodi rap es tomal nu tomal nos tomal X propi hoje em dia ku tudu kuza sta mas calmo nhos rap la mas bruto ou mas violento na manera ki povo tem di odja fazi pessoas intende ma rap é si e ma não necessariamente bu tem ki ser kel bad guy Marginalizado, yeah certo. Nton Nu passa nos pa nu kel tem luta la só tambe, yeah. agradece. Yeah. Nu passa pa kel luta la tambe na Tuga. Na Portugal pamodi djo sabe modi rap sempre tem kel kel rotulo ma dipos ya hoje em dia bu ta bu ta odja munti putos ku sonho di kre ser rapper munti putos ta sprimenta ta bai ta tenta bai studio grava nton é kel sena é un prosesu natural ok ma ka tinha komu ivitaba kel ki dja é inevitavel. Si ka fosi pa ser rapper era kuzê? Ka sabe, mano. Pra, provavelmente bola. Bola? Yeah. Pamodi? Pamodi era única saída ki pretu tinha ou pamodi é um paixon tanbe? Não, é sempre, yeah, N djuga, N djuga X Oh, yeah? tempo. Yeah. Dor, dor, dor. Tem, e mos tanbe, Apolo fladu ma, ma, ma Yeah, era Apolo jogador. também, Apolo também era bom. É bom ainda. Modi, tem, tinha um clipe que ta da bicicleta propi na, Ok. na cena, na, na, na kuza, N fla, nah. Kela tinha ki juga pa faze kela pamodi ami por exemplo nka ta konsigi faze. Olha bom, e baba, e baba e liga profissional próprio. Oxê. Marítimo, yeah. Gajo lá marítimo. O jogo era marítimo. Yeah. Era bom. Mr. Jack, você dá novidades? Yeah. Não só tá compartilhando É, novidades. juga, juga. Primeiro acho que juga na Londres. Si que falava mim. Depois, mas yeah. Ainda bem que vem para música. Vai dar, vai dar um contributo forte também. Ele, ele, aí ele põe se, põe se letra de parte, qualquer coisa de parte, só se voz já é um Yeah, power, energia. você entende? E Ele vai. que junta yeah. com que letra é um Yeah. juice mais forte. Um pacote premium. Fala o nome de um puto ou de putos que o tem estado a ouvir hoje em dia. De rap CV. Yeah, putos. Nta curte. Yo, kel, kel outro dia no estive ta obi uns, uns música, nka fixa nome, mas tem uns putos que nta curte. Nta curte Luz, Yeah. Luz e nta curte. Tá onde? Se nta lembra nome. E... Mas nunca sei. Não, normal, normal. Mas Yeah, tipo, já não olha mas aquela conexão com. Pá, não mesmo, mano, nunca queria falar tipo que os nomes óbvio, Yeah. Yeah. não? Yeah. PCC, Boy Game, etc. Mas rapaz, é que é o puto. Sempre, lá está. Então para putos já não há uma luz, luz está mais. Yeah, yeah. Eu tenho uma cena que que tá que tá identifica mais coisa. Tem um, Yeah. tem um, tem um power. Yeah, tem um cena fixe, mano. Tem uma energia guardado que tá tá solta pouco a pouco. Yeah, ele, é, Ele é bom. E ele é novo, mas se as letras tá mostra Yeah. un karga, un bagaji grandi di kel Exato. ki Pa el skrebe sobri rua, ma é kel-la ki vive, bu sa intende? Yeah. I el é vive-l i pa se letra nton é logu ma el vive-l txeu, bu sa intende? Vive-l txeu, txeu, txeu. I kuzê ki é street pa bo? Street, mano, é. Street é tudo, mano. É, é experiências que um gajo já passa, é onde um gajo tem amigos, é família, família de rua. É aquele que dá um gajo base para um gajo construir minhas experiências na música, etc. Então street, para mais que um gajo bem, sei lá, por exemplo, mi ku Prog, já não viaja um X kau, X país, já não vai, mas sempre não está na street. Não está a Suíça, não está a banca com niggas na street da Suíça. Não está a Luxemburgo, não está encontra com niggas na street. Na Luxemburgo não está manter na street. Tarrafal, mesma coisa. Praia, igual. Merca, ou quem vai Merca, está certo, igual. Pô, ele Já vai, aqui já vai? Não, ainda não. Mas em breve, não está bem. Bali. Então, sempre não está street, sempre não está não te representa street, é nossa street. Yeah, vou ter aquele som real demais, ou não? Segundo o nome do nosso Yeah. podcast é Real para Real. Certo. Ah, vamos para fazer que pô, você que te define, você que ser real. Real é tipo, mano, basta boca fugir teu de os princípios, mano. Boca Yeah. tenta que ser igual a ninguém, ser bom mesmo. Tipo, deixa a boa personalidade fluir. Por Yeah. exemplo, real é que é gangsta. Gangsta, tem um teu gangsta que que é real. E tem um teu Certo. real que é que é gangsta. Então real é um cena, tipo, quase que então falou, tipo, quase um instinto, mano. Então eu tenho que ter respeito pelo instinto, que é ser real. Yeah. Bars. Yeah, não, para muitas pessoas, até penso para nós não temos valores ou princípios diferentes Uhum. de fazer de boca ser real. Para um momento Não. acredita nisso, a outra acredita Real naquilo, nigga, a real outra é nigga, real. real nigga é boa mãe, boa avó, boa tia, aquela que é real nigga, mano. Nunca te deixou, não falha, mano. Aquilo é mesmo. Aquela que é real niggas. Quer dizer, É por isso que ainda falo, real demais. E tem um som que ainda falava, quando eu era mais puto, gravava, que ainda falava. E, um dinha niggas, um dinha rapaz. Real niggas que existe mais. Yeah. Indica esse primeiro som que ele lança. Yeah, então, Ah, então repara, mas dentro de nós, artistas no geral, não só rap, não tem um certo tipo de dor, que é hoje alguém está bem, alguém está perdendo. Mas nós não sabemos que é nós que perdemos. sim. Nós não sabemos a maneira que alguns alguém estão olhando, com que interesse que estão olhando. Uhum. Por exemplo, lança uma música recente que é Será que o tamanho? Será que o te fica sem fogo amanhã? Sim. Aquele coisa ali é um das dor que mais nós não temos. A mim, mim principalmente, que é como que você não fala? Como que você comigo? Será que a hora que tudo coisas calma, porque tá de outro tipo de agitação? Então, para mim, real é que só na hora brinda, você entende? Yeah, yeah. E infelizmente, a mim sempre um convívio com niggas de street, mas não tá por conta quem que é real na ideia do mundo. Sim. Você entende? Não tá por conta quem que antes a polícia levanta a fatara e conta toda a história para ele, você entende? Que ele é real, real, você entende? Então, aquela definição e acaba a perder aquele impacto com o tempo. Yeah. Uma hora X alguém começa a te falar e começa a te parecer vão, é assim não tá Sim. bom. Yeah. Que casal tá falando e pessoas tá falando na relação. Aquele coisa de a minha real nigga, boa real nigga, e vai até virar um frase bonito, Sim, que é um per- make-up Yeah. na cena. Acima que ia perder aquele verdadeiro sentido de palavra, né? Yeah. Yeah. Mas lá está, que esse que eu sabe coisa que real significa. Yeah. Às vezes, o cara para explicar, tio, sim, Que muita gente, yeah, como é real.